Tere hommikust! Kellel õhtu, kellel hommik? Täna! Mis me täna teeme? Täna me proovime järgmist Leedu pakki, number 5 pakk. Mis see endast kujutab? Kohe saame teada. Ehk siis hakkame vaatama, mis siin sees on ja proovime järgi. Helena on hetkel minust 3,5 meetrit eemal ja istutab nurmenukke. Need on need, millest ma mitu korda ATV-ga üle sõitsin. Siis ta hakkas kahju ja ütles, et ei, ma võtan saad kõrvalt ka nüüd ära. Leedu toidupakk number 5. Mis me sellega teeme? Kohe räägin. Mis meil siin sees on? Siin on lusikas ja siin on, ma kallasin selle pakki sisu siia ilusti kinasti mööda heinamaad, neeskahve kohvid, tee, mesi, volitav pliit koos küttetablettide ja tikkudega, mandlid, karamellikommid. Ma eeldan, et see on riisipudru. Riisuputra. Jah, riisuputra. Knattejöögen. Knattejöögen on rootsi keeles. Aga riisipudru jõhvikate või maasikatega. Proovime järgi. Suhkurt antakse 40 grammi. Praegu on suhkru ja soolakriis. Varsti on soodakriis ka. Mingisugune konserv. Kohe vaatame siis pakki pealt, mis konserv see on. Meat with vegetables, ühe sõnaga juurviljadega sialiha, aprikoosimoos, turbonets, äkki on palja naise pilt ka sees, ei tea. See kas pooleks ei tee. Leib ja siis kätepuhastuslapid. Nii, mis me siit kõigepealt võtame? Kõigepealt võtame välja pliidi. Selle kile me korjame pärast kokku. Aga voldime selle pliidi niimoodi kokku, nagu see käima peaks. Voila! Jumal tänatud, et mul nugataskus on. Ma ei tea, mis moodi leedukas selle asja lahti saaks. Selle haisma asja. Siin jube ais on sellel, see on nagu surnud mäger oleks potti pandud. Kurat, siin on 4 tabletti, eelmises on 3 tabletti. Noosuta. Ei, aita. Ma tunnen siia maani juba. Tunned sinna maani. Nii, aga proovime tikku ka võtta. Tikud on valepidi karpi pandud. Keerame nad õige pidi, pedant nagu ma olen. Tabletti süütamisega läks oma jagu aega, sest et need asjad on kõik niiskes olnud laos. Proovime järgi selle köögiviljad lihaga. Teeme selle jama natuke lahti, kas meil lusikas, lusikas on, okei. Tõstame selle konservise peale. Samal hetkel võime teha keetliga tegelikult võtame keetli sisse siia vett. Teeme valmis riisipudru. Selles suhtes, et miks me teeme keetliga, sellepärast, et saab kiiremini. Sest et tabletti põlemisaeg on tunduvalt või tabletti põlemistemperatuur on tunduvalt väiksem kui on gaasipliidil. Nii öelda. Rohkem siis on see, et saab pudru teha, saab teed, kohvi. Aine.
aga jah. See pliit on Hiinast ostetud. Ma imestan, et see veel nii kaua käinud on. Siit hakkab juba vaikselt susisema. Teeme mõned väikseks tükiks. See lusikas on juba pehme. Tõstan vahepeal maha selle siit kõige pealt. Konserv nagu konserv ikka. Õnneks meil on tegelikult survival komplekt kaasas, mida ma näitasin eelmises videos. Seal on nuga kahvel lusikas ka. Nii et kui ma need plastikud peaks siis ära murdma, siis on meil vähemalt mingisugune asi, millega süüa. Aga tegelikult on see, et kuna see tablett on siin all nii ädine, oleme juurde. Niimoodi meie elu käib siin matkal. Proovime ühte asja ja teist asja. Ma korra vaatan, kas see on põlema. Jah, väga hästi. Nüüd on tuld, on nii, et tapab. Siit keerame natuke juurde. Vaatame, mis Hiina pliit välja annab. Olgu. Keerame natuke rohkem. Noh, juba saab mune pesta. Aga nii kaua, kuni see asi meil siin ilmet võtab. Karamelli kommi proovime nii kaua järgi. Üks sulle, kaamera spetsialistile ja teine mulle. Näeb siis välja siukene. Piparmindi ja karamelli oma on. Ma juba tunnen piparmindi maitset. Nii et Helenal on täna pidupäev. Segame seda jama siin vahepeal natukene. Tubli poiss, et ma kindlalt kätte panin. Köögiviljadega liha, aga ühtegi köögivilja ma siin ei näe. Tundub, et siia on vist kona või mingisugune siga või siuk asja pandud. Ütlen, et ka enda arvamus, mis sa arvad sellest kommist? Komm on taskus, ma tõen soolast enne. Tõen soolast või? Mina panin kommi ühte põske. Teisega siin soolast peale. Jaurab, väga viis. Põhimõtteliselt see on sama nagu meil kunagi müüdi neid piparmidi komme. Sügaval 2000 enne seda aastat. Muidu on täitsa söödav. Nostalgia. Mulle täitsa meeldib, kus suures see konserv. Siin on sibulat sees, ma olin kaalikat, porgandit, ma ei tea, mis sime asja veel. Ma ei ole päris kindel, sellepärast, et kõik on ühesugune siukene tomaatipasta ja siukene kastane. Vesi meil hakkas kenasti keema. Keeran pliidi kinni, apsti. Mis me enne proovime? Teeme kohvi kõik ära või? Või mis sa arvad? See kiirkohvi on nagu kohvi ikka. Kiirkohvi nagu kohvi ikka. Teeme tee ennem. Aitab küll. Nagu ikka. Ja selle jaoks, et see kõva
mesi vedelaks saada. 8 minutiks siia sisse. Ja peale seda võtate välja. See on sidruni tee vist, on ju? Jah, sidrun on peale ka joonistatud. Liptoni teed kasutab leedukas. Sa võid selle mee sealt igaks juhuks välja võtta vahepeal. Nuga. Ei. Tõstada siia peale jahtu. Solgutan seda nii kaua. Sina kallis söö veel. Söö seda soolast, mis sa nii väga tahtsid. Teeme siukse tee, et 3 päeva oled magamata. No, näite korda. Täitsa sibula tükk on sees ju. No. Täitsa mõnus on. Mulle meeldib. Seda võiks lausa iga päev süüa. Lõhn on ka siuk hoopis teissugune. Kuule, aga mul on tunne, et see tee rohkem tumedamaks väga ei lähe sinna. Kaamera taga oli kuulda, soolane sai otsa. Teeme lahti mee. Voila! Nüüd saame teada, millised mesilased on Leedus. Ja sul ei ole lusikat, millega teed segada. Siis on kõige lihtsam niimoodi teha. Ongi kõik. Aga meil on lusikas olemas ja segame lusikaga teed. Ikka muidugi üle ära ka, siis on ilus. Nii, ja kallis proovib esimest, ma teed. Mina teen nii kaua mandlid kaamera taga lahti. Saame oravale ka panna. Tundub küll. Koos heinaga nad kõige paremad ei ole, aga mandel nagu mandel ikka. Aia. Ma annan sulle kõhe. Täiesti soolatu, täiesti maitsetu, tavaline mandel. Sidruni tee kohta on meie arvamus. Noh, see on arvamus kõigub seinast seina nii palju kui inimesi. Täiesti tavaline sidruni tee koos meiega. Tegelikult ma tahtsin seda rääkida, et kui te sööte selle konservi peale, mis meil siin on, sööte 3 viilu leiba, siis on teil kindlasti kõht täis. Meie praegu lihtsalt degusteerime. Selle jaoks me ossime, et siin meie kanali seda järgi proovida. Joome selle tee lõpuni ja siis teeme riisipudru järgi. Proovime järgi. Aini. Ossa kurat, ma panin siia 20 grammi suhkurt juurde. Ma panin enne ühe. Sa panid ühe juurde veel enne. No, sellepärast ma saan aru, miks ta nii magus on. Ma ütlesin, et ma panin juulde ühe. Oh, magus tee annab sooja, sellepärast, et me sõitsime siia päris tükk aega. Me ei tulda autoga. Me tulime selle riistapuuga. Nii. Ühe sõnaga me joome tee ära ja siis läheb riisipudru hakkama, aga selle jaoks ma teen gaasipliidi alla uuesti tule. Tegin keetlile tule alla, nii kaua kui teed joome. Üld arvamus praegu, kallis. Soolane on hea. On hea, on ju. Mulle ka meeldis. Need küttetabletid. Kahega saime konservi soojaks, aga neid võiks rohkem olla. Pärast närime kahe peale ühe turbonätsu ka, lõikame noaga pooleks. Ennem vaatame äkki... Võtame enne ümbrikkomberi ära. Jaa, äkki paljast Britney Spears või mingisugune asi siin sees. Kallis võtsid õieti.
siin on üks kleeps ümber. Siin saab tatoveeringu teha, ma lasen sul lahti teha selle. Ferrari! Ferrari pilt on. Pani sinu pool netsu siia. Tundub elektriauto. Välimus on küll siuke. Nii et kui te olete Leedus sõjaväes, siis saate omale Ferrari pildi. Ja turbonets on täpselt siukene nagu 10 aastat tagasi. Rohkem veel, 20 aastat tagasi. Tõnud müüki tulis. Täpselt samasugune magus. Paljud küsivad, et mis meid siin ümbritseb. Me oleme keset heinamaad, kus ei ole mitte midagi. Peale metsa. Loe riisipudru kasutusjuhendit. Nii, vesi hakkas keema. Võime keetli sisse ka see riisipudru teha. Pärast peseme ära. Võila. Palju see ette nähtud vesi on siin? No, 100 milliliitrit ja noh, ma pean kalle see siis. See peaks olema riisipudru mingisuguste marjadega. Jõhvikatega tundub olevat. Või on siis maasikad. Äkki anname keeti peal natukene kuuma. Ei tea. Ajame padisima. Ta peab 8 minutit seisma. Siis paneme kaane peale. Ja järgmine klip tuleb 8 minuti pärast. Nii, teeme lahti riisipudru. Hapsti! Tegin siin kõrvale ka aprikoosi moosi lahti. Esimene maitse, esimene emotsioon. Nagu kodus tehtud. Maitsega. Vett on natukene palju, aga täitsa nagu kodus tehtud. No. Paneme aprikoosi moosi ka siia juurde. See on selleks ette nähtud siin, kas paned vett või aprikoosi moosi. Keera sõiga siia juurde. Võta siit seest lusika. Võta see väike tükk ka veel. No ega siit kõike nagu nii kätte ei saa. On söödav. Mulle nii... Jõike lahjemapoolne. Mulle veega pudrud ei istu. Ei istu, jah. Magusad pudrud ka väga mitte. Mulle meeldib riisi jõike pudra soolasena. Selles suhtes ma olen väga erinevad. Mina sõjaväes sõin ainult... moosiga, saan see ise moosi veel peale panna, nii et... Võib-olla sõbest ma olen lapsepõlve sisu teistunud. Nii, palun. Ma võin kõik ära süüa nüüd sõna, mida ole. Jah, kõik. Söödav. Muud süüa pole, siis...
see riisipudru käib väga hästi. Üldiselt, mis me selle toidupaki kohta ütleme? Sinu emotsioon. Kindlasti üksinda sööks, siis saaks kõhu täis ilmselt. Kõht tühi on, siis saad kõhu täis. Aga maitse poolest? Soolane on hea. Soolane on hea. Nii et... Tasub proovida. Jah, huvitav selles mõttes, mis nagu... Teissugune toit nagu Eesti omades. Teissugune, jah. Mina jään aprikoosi moosiga siia riisiputru sööma ja mandleid närima. Ja... Elena saab oma poolikud turbonetsu süüa, mis ma pooleldi ära ammustasin. Nii et... siit see video lõpeb. Varsti kohtume jälle.